ដើម្បីទទួលបានចំណេះដឹងល្អៗបន្ថែមសូមចូលទៅកាន់ Channel YouTube Ourn Sarath ហើយចុចពាក្យ Subscribe រួចចុចសញ្ញារូបកណ្ដឹង សំណួរពីនួនការគាត់ចង់សួរថាបងធ្វើយ៉ាងណារៀនចេះចាំហើយសំណួរពីសាសាគាត់ចង់សួរថាចាជម្រាបសួរលោកគ្រូខ្ញុំចង់សួរថាត្រូវធ្វើដូចម្តេចបើការងារដែលយើងស្រឡាញ់តែឪពុកម្តាយមិនចូលចិត្តតើគួរធ្វើតាមគាត់ក៏តាមខ្លួនឯងលោកគ្រូ ហើយសំណួរពីខេវិនឃ្លៀតមណ្ឌលគិរីគាត់ចង់សួរថាមូលហេតុអីរកស៊ីចេះតែខាតបងបងហើយពីមុនសុភ័ក្រគាត់ចង់សួរថានិយាយស្ដីអ្វីជាមួយអ្នកដតីមានអារម្មណ៍ថាខ្មាស់គេអញ្ចឹងនន់កាបងធ្វើយ៉ាងណារៀនចេះចាំបើការសំណួរដែលបងអូនសួរនេះបងបានឆ្លើយហើយថារៀនធ្វើម៉េចឲ្យចេះចាំហ្នឹងគឺបងបានឆ្លើយរួចហើយអញ្ចឹងបងអត់ចាំបាច់ឆ្លើយទេបងអាចសួរសំណួរផ្សេងៗ ផ្សេងទៀតបានបងសូមស្វាគមន៍ចំពោះសាសាដែលសួរថាខ្ញុំចង់សួរថាតើធ្វើដូចម្តេចបើការងារដែលយើងស្រឡាញ់តែឪពុកម្តាយយើងមិនស្រឡាញ់តើគួរធ្វើតាមគាត់ឬក៏ធ្វើតាមខ្លួនឯងធ្វើតាមគាត់ក៏មិនត្រូវធ្វើតាមគាត់ធ្វើតាមខ្លួនឯងក៏ត្រូវពិចារណាសិនការងារដែល ដែលយើងអត់ស្រឡាញ់ហើយឪពុកម្ដាយយើងគាត់ជំរុញឲ្យយើងធ្វើដោយសារហេតុផលណាមួយដោយសារការចង់បានលុយជាដើមឬក៏ដោយសារចង់ឲ្យយើងមានអនាគតល្អឬដោយសារចង់ឲ្យយើងស្រួលយើងអត់ត្រូវតាមគាត់ទេប្រសិនបើគាត់មិនពន្យល់ហេតុផលណាមួយឲ្យបានត្រឹមត្រូវដែលហេតុផលនោះត្រូវតែត្រូវជាមួយនឹងក្តីស្រមៃឬក្តីសុបិនរបស់យើងបើសិនជាការងារនោះជាការងារដែលត្រូវនឹងក្តីសុបិនរបស់យើងឬត្រូវចាក់ខូវិស័យរបស់យើង យើងគួរតែតាមម៉ែឪយើងដែលមិនមែនមានន័យថាតាមម៉ែឪយើងតែមានន័យថាតាមក្តីសុបិនរបស់ខ្លួនឯងចំពោះការងារដែលយើងចូលចិត្តធ្វើការងារខ្លះជាការងារដែលការចូលចិត្តរបស់យើងមិនមែនមានសុទ្ធមានន័យថាសុទ្ធតែត្រឹមត្រូវទេការងារខ្លះជាការងារដែលយើងចូលចិត្តតែវាជាការងារមិនត្រឹមត្រូវទៅតាមសេចក្តីប្រាថ្នារបស់យើងហើយការងារខ្លះទៀតជាការងារដែលឥតប្រយោជន៍ការងារខ្លះទៀតជាការងារដែលបំផ្លាញសង្គម ការងារខ្លះទៀតជាការងារដែលយើងគិតអត់ដល់ទេអញ្ចឹងបើយើងចង់តាមខ្លួនឯងយើងត្រូវពិនិត្យមើលចក្ខុវិស័យឬក្តីសុបិនរបស់យើងសិនថាតើការងារដែលយើងចូលចិត្តនឹងត្រូវតាមក្តីសុបិនឬក៏អត់ប្រសិនបើក្តីសុបិនរបស់យើងចង់បើកធនាគារចង់ខ្លាយទៅជាអ្នកធនាគារចង់ខ្លាយទៅជាអ្នកដែលចេះខាងហិរញ្ញវត្ថុហើយឥឡូវនេះយើងចូលចិត្តការងារមួយកើការងារឧតសក់ដោយសារហេតុផលតែវាស្រួល អញ្ចឹងបើយើងចូលចិត្តការងារប្រភេទហ្នឹងក៏មិនត្រូវដែរទោះទៅវិញបើជាក្តីសុបិនរបស់យើងទោះជាការងារហ្នឹងយើងមិនចូលចិត្តក៏ដោយយើងត្រូវតែធ្វើការងារតាមក្តីសុបិនរបស់យើងពីព្រោះក្តីសុបិនរបស់យើងខ្លះវាពិបាកទៅសម្រេចប៉ុន្តែអាការដែលពិបាកទៅសម្រេចហ្នឹងយើងមិនទាន់សាកល្បងធ្វើផងយើងបែរទៅជាភ័យបាត់ហើយហើយយើងគិតទុកជាមុនថាហ្នឹងពិបាកដល់បែបហ្នឹងទៅយើងអត់ដាក់ចិត្តទៅធ្វើវាហើយលទ្ធផលក៏មិនអាចធ្វើវាបា
ថាតើវាត្រូវនឹងក្តីសុបិនរបស់យើងឬក៏អត់យុវវ័យសម័យនេះឬក៏យុវវ័យសម័យមុនក៏ដោយគាត់មិនទាន់រកឃើញនៅក្តីសុបិនរបស់គាត់នៅឡើយទេអ្នកខ្លះធ្វើកណន័យចូលចិត្តធ្វើកណន័យដោយសារវានៅក្នុងម៉ាស៊ីនត្រជាក់ប៉ុន្តែគោលដៅរបស់ខ្លួនគឺចង់ធ្វើជាអ្នកជំនួញសោះអ្នកខ្លះធ្វើការនៅធនាគារធ្វើទៅស្រាប់តែរកក្តីសុបិនរបស់ខ្លួនឃើញបានចាប់ដើមភ្នាក់ខ្លួនព្រឺតអូការពិតការងារដែលខ្ញុំចូលចិត្តកាលពីមុនមុខវិជ្ជាដែលខ្ញុំរៀនកាលពីមុនវាអត់ត្រូវនឹងក្តីសុបិនរបស់ខ្ញុំសោះក្តីសុបិនរបស់ខ្ញុំចេះសោះអ្នកខ្លះទៀតទៅរៀនសេដ្ឋកិច្ចចេះតែរៀនទៅព្រោះអត់មានក្តីសុបិនដល់ទៅរកសុបិនរបស់ខ្លួនឃើញស្រាប់តែសុបិនចង់ខ្លាយទៅជាមេធាវីសោះឃើញវាខុសហ៎អញ្ចឹងអ្វីដែលបងអូនត្រូវធ្វើនៅពេលនេះគឺរកក្តីសុបិនឲ្យឃើញសិនតើក្តីសុបិនរបស់បងអូនហ្នឹងជាអ្វីតើបងអូនចង់ធ្វើអ្វីពិតប្រាកដនៅក្នុងឆាកជីវិតរបស់បងអូនដើម្បីឲ្យបងអូនដឹងថាបងអូនចង់ធ្វើអ្វីពិតប្រាកដបងអូនត្រូវដឹងថាបងអូនចង់ក្លាយទៅជាអ្វីពិតប្រាកដសិនបើនិយាយអំពីរឿងធ្វើការងារខ្ញុំថាបើគ្មានក្តីសុបិនជំរុញឬក៏លើកទឹកចិត្តទេនៅលើโลกហ្នឹងគ្មានអ្នកណាចង់ធ្វើការងារទេម្នាក់ចង់តែដើរលេងចង់តែដើរចាយលុយចង់តែដើរសប្បាយចង់តែដើររីករាយតាហើយបើមិនជឿទេបើមានលុយម្នាក់100លានដុល្លារមើបើមិនឈប់ធ្វើការអស់ឥឡូវហ្នឹងអញ្ចឹងសួរថាធ្វើយ៉ាងម៉េចឥឡូវយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចបើយើងអត់ចង់ធ្វើការងារមិនមែនមានន័យថាយើងអត់ចង់ធ្វើការងារទេមានន័យថាយើងរកការងារដែលយើងចង់ធ្វើហ្នឹងវាមិនទាន់ឃើញហើយការងារដែលយើងចង់ធ្វើហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េច
ca nghĩa để dương trong phơ nâng cư chỉ ca nghĩa để trơn nâng đây sợ bân rồi bảo dương. Bê dương bán phơ ca nghĩa để trơn đây sợ bân rồi bảo dương dương rùng phơm nè. Ất lôi của dương phơ. Ất toàn bán lôi của dương phơ. Bị bạ của dương phơ. Ôi ta hoa thả, dương rô khênh cái đây sợ bân rồi bảo dương trong khai chị đà ra chùm riêng. Tôi chỉ bê nâng à, chỗ tôi phơ ca không phải lật tạ cam na muối để kìm toàn ôi lôi dương của dương tự phơ về đây. Vì bố dương phơ đâm bây sạch đây sợ bân rồi bảo dương. Tại bà thân chếp ôn phơ ca nghĩa đâm bây tài lôi. Ngày nào mùi dương nâng thôn. Cũng thà lối ca nghĩa là dương châu chất. À lâu dương ai nâng châu chất bố dương mình toàn bàn phơ bia. À tờ bông nâng mà nụ chá đáo ná. Để châu chất đề rùm phơp. Đó tìm phót ca châu chất nâng miên ngà bài bùa. Việc đô chỉ dương. Tờ bông xa lanh mạ lan mùi. Ui tờ hò thá xa lanh mạ lan lịch xì cho. Rô cơ đây sợ bân khôn ai toàn khơn. Sắp tờ bêl mùi. Đào tớ chụp ràn rô rõi. Thà làn nâng làn rô rõi khuôn anh sẽ là nhà nâng. Đó làng chi rô rõi ban mà đón. Tớ chỉ phạp đôi chật bình. Giang nam anh. À vậy đây dương cục bông tẻ thua rõ ngay nâng dương thái ơ dương chô chật. Dương chô chật dương chô chật. Mẹ nè. Ca bất dương mình toàn chô chật ca nghe nâng nở lời. Thế dương còn đã chọn ban lùi ta. Dương mình men chọn tẻ thua ca nơi bà tê cổ rê. Bà tê chụp bôn bà tê am rê. Rư có tì mò khăn cao đấy tê. Ta đôi xa tẻ lùi. Bà viết chỉ cái đây sự bình rồi bao dương bật bà có đó. Dương tật phơ ca nâng bênh chật rùm phơ bì rì. Rồi hốt đọc buôn đọc cho nam ọt thôn tròn nè. Tại bờ dương con tật phơ đầm bay lối. Dương nâng thôn tròn. Chia ca bất nà đầm nạ cao nè. Bờ dương miên bánh hà lôi chạm mạch dương phơ viết đầm bay lối sần. Tại bờ dương miên cô đào cho bác lo hỏi. Dương cầm nót phê bì lì cho bác lo. Hai phát đô khuôn tật tam sự bình rồi bao dương bình. Chân dương rốt đây sự bình rồi bao dương ở khơi. Dương nâng rốt ban ca nghĩa để dương chô chật. Đại bóng này dây tham mình toàn trâu ta mà ấu bị bố bê khá. Đôi con srei mà nè. Con srei nâng ấu mai quát bàn prap tha con à. Mai ấu kết tha con anh của mô mai. Chẳng ai con anh dục bà đây. Ây là nè. Miên con bố kê mà nè kì chô ta đăng. Sắp con srei giác ọt tê ọt tê mai ọt tê ọt tê. Mình toàn khơi con cầm lo nâng phóng con srei thả ọt tê. Mai thả bờ ọt cả ọt anh chăng. Thưa tao vậy để con bình chật cho. Cô nâng có tờ dô đầy xinh, cứ dô song xa để khuôn xả lãnh. Đầy dô song xa để khuôn xả lãnh, ọt đừng thả song xa để khuôn xả lãnh, chia nổ na phong. Chia nổ na nâng ọt đừng thả, cái đây sự bân rồi bỏ song xa để khuôn xả lãnh, chia nổ na phong. Skol tại song xa nâng, tên mình skol cái đây sự bân rồi bỏ song xa nâng, chia nổ na phong, chia vầy phong. Chân dô tờ điếp ca môi song xa nâng. Đó tờ điếp ca môi song xa nâng trong thơ chia cây lá có. Hay cột sọp nẹ cây lá có. Ất cho chân này cây là cò. Chẳng bay tờ chia ban cái đây sợ bân mũi. Cái đây sợ bân bà đây mũi. Cứ bà đây thơ cây là. Thơ cây là cả chân tớ. Hãy có Ất cho chân này cây là cả phòng. Đó tờ nghĩa tờ mơ bổ rõ mà nè. Để ở phục đại bàn này nôm nữa. Ở phục bổ rõ mà nè. Bổ rõ mà nè để ở phục đại bàn này nôm nắng. Cốt cứ chia bổ rõ mà nè. Để miên cái đây sợ bân. Chia nẹ xe tờ cách vị tù. Hãy có bán thơ chia nẹ xe tờ cách vị tù. Bây là bán tù tên bà tê. Hãy đọc bên ngay cái này rì nâng bạn đang thả ô cùng lọc năng lực môn cho tận đăng khuôn. Bạn nhạc luôn bởi thả ô, cả bất khuôn nè, sẽ lạnh bổ rõ để miên rụ riêng bạp năng ta, sẽ lạnh bổ rõ để miên trả rắc bạp năng ta, sẽ lạnh bổ rõ để chạp dọa à chip rưu của miên cái đây sẽ bân chỉ xếp tới cây vi tu ta. Trong việc bay thì chiếc khóc cốt bòm non rồi bọc khuôn vinh, tự dọa à cây lạc cả. Chăm ta trôm khuôn tới à cây lạc cả. Nếu dễ bạp nếm mình thả bằng áp cây lạc cả thế nè. Còn ta chỉ cả ủ tiểu ho. Hết phần mũi để mà nụ mà nè mình trô chất tập bằng đề. Tôi tự vấn bởi bọn bọn trong thư chí kỳ lạc ca. Có vị trí sự bình đã trâm trâu. Rồi bọn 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 này ôi tự bọn bọn sẽ lành bất bọc gọt. Chân cũng toàn áo tha ca nghĩa để ở phục này nè nôm nụ chí ca nghĩa để dương mình trô chất. Pê khá mơ rụp hiệp liêm. Tha mình trô chất. Tại nợ bị để bẩn dô hết phần tư. Máy tự chí trô chất vinh của thả bạn này. Ú tự hò thả. Ở phục này chẳng ôi thư chí group bệt. Cột quân tại lưu group bệt cột khai khmáu cột ở trô chất. Hãy khuôn cốt trong thư ca nghĩa này kệ nở này. Cốt kết tha thư chế kệ nở này sửu. Bàn lối nâu một sân đất chế. Sẽ liệt dự bột khlê khlê. Trên côn của phá. Pro mơ tớ. Cô ơ chạp bà rộng. Đó tập bê mà ơ hà mơ bình dô. Thả nè con. Con thư chế cụ bệt á. Bàn bôn á con á. Bàn bôn á. Hơi mà núp bì một ngày tớ một ngày. Chư ô chư nè nà có chư đây con. Hai con chả rắc lạc ở nạ rồi bác con. Đây chỉ nẹ miên sẵn đàn chất lõ. Trong chui mà nô sở chiết. Trong chui nẹ chùm ngư. Hai chất rồi bác con chất bồn chẳng ạ. Mà ơ cực tha bờ con thơ bệt nâng. Xóm thế.
con chô chật ấy, con bình chật ấy. Ừ. Đó phần dô bạp năng tới, cốt chạp đang phát nhạc luôn bớt ô mẹn. Cá bớt cốt trong chui mà nó chết. Cá bớt cốt trong chui nẹ châm ngữ. Cốt trong chui vì sai sau khá bị bà. Anh chẳng bê khá mai ấu. À vậy để mai ấu chơi rơ oi nắng. Vì trâm trâu vinh. Nếu bê đại cốt bàn phần dô hát phòl. Để bê bọn thần năng cây ca rộng bọc luôn. Hát bàn chỉ khá nhầm này dậy đôi chân này. Bị bước khá nhầm bàn chụp mà nó chỉ tràn. Chúng tôi có tới có thà có trong thư ca nghe ni, có trong thư ca nghe nu, có cùng phung thư ca nghe ni, cùng phung thư ca nghe nu. Đó tập phê nhóm phần dùl, ở sạch đấy, ông pi ca nghe xên xên, ông pi a chip xên xên, ông pi cái đấy sự bần xên xên. Bạn có nhạc luôn thà ô, ca bất ca nghe để có cùng phung thư nâng, vì ở trời nào vậy để có trong chỗ chật hóng nâng. Ca bất chạc khô vi sai đọc bà có xên ta. Nè, chẳng miễn bóng ôn những bạp năng trao ná, để bạn chơi được chúng mình sạc xa khô. Họ thua ở vây tam và vây để khuôn trô chật. Đối chứ này dương trời sản dụl, ông pi rương nâng. Trên tờ lọc màu vinh bóng ôn cua tài. Sắc xa lầm ớt ông pi ở vây để khuôn trô chật. Vì bố ở vây để khuôn trô chật khá. Vì ở trầm trời tê. Hai nợ pi để dương ban vệ nhây khinh. Chứ bác lo ông pi ở vây để khuôn trô chật. Pi khá có dương ai pháp đô chật ở bác dương này. Mạp nâng hãy ban chỉ dương khơi tham. Nú chỉ chẳng miên ca pháp đô cố đao này chỉ vật ở bác luôn. Đời xa ấy, đời xa tại cốt chạm đam chơi rơ. À vây để cốt trô chật theo ngồ ngất ngồ ngồ. Bà xin cho cốt chạp đâm chơi rơ, à vậy để cốt chô chất, đòi ca vô đăng. Vì đôi chơi nè ri mà nét để chơi rơ bất đáy rư chơi rơ song xa, bà cọp đầy bà nhà. Hay nè ri mà nét tiết chơi rơ song xa, tam à róm tòn hà, cam tòn hà chết đàm. Chẳng, ách nâng khô bạp nâng. Chơi xuống bì chà rà nà, ông bì ở vậy để phục bài bà nè nôm. Mình mên mình nê thà ở vậy để phục bài nè nôm sao ta khô thằng o thế. Hai cô mình mên mình nê thà ở phục bài nè nôm trâu đài. Bà bạn này nóm dương cho bác lo ở hơi dương bình nâng mơ thái ở trời chật dương ấy, ở trời chật dương ấy. Tôi chỉ có lực hạt phòng nào máu có ở trời đây. Vụ bác đông được bác dương ở bán sở lãnh ở vậy để có chỗ chật nâng đi. Bác bác nâng hơi, lo nè, dương trời tái. Nghĩa máu bị chà ra nào vậy để dương chỗ chật vinh. Bác vậy để dương chỗ chật nâng dương bị chà ra nào. Phụ trị ở lõn tới dương khơi tha, bác đông dương chỗ chật hơi. Chân dương trời chạp đám tam ở vậy để dương chỗ chật. Tại bởi dương dụng mộc sạc xa liệt trật đang là lõn. Phụ trị tới ở toàn khơi tha. À vậy để dương chô chật nâng vì ở trời nâng cái đây sổ mai rồi bảo dương. Dương có mình trời thuê ta mà vậy để dương chô chật nâng đai. Dương trời tới prạc xa, bị phía xa. Để kết ở bàn cực chung chú rối sân. Nó biết để dương chạp đam rô cái đây sự bấn. Đại là bố bênh tại đói côn là bảo giáo chứ. Cứ dương khai tổ chiêu mà nụ đại mà nươi này. Dương thuê ca nghe lưu lê. Dương thuê ca nghe giang sầm bơm. Bê khá sự bấn rồi bảo dương. Chia sự bấn bạp ạ thamà nà dùm. Ui ta hỏi ta chong che chong cho chong miên lôi kích ta khuôn ai nha chăng. Bạn ta bởi sân chỉ sự bân muối. Để bố bênh ta đói. Ca dô đơn phư thá. Sự bân nó chỉ sự bân thông à. Chỉ sự bân đài dương sở lãnh. Bị phốp lô tăng mùi tăng mà đón. Bê khá dương sự bân xâm rạp ta khuôn dương nghe. Tại nạ khá tiết sự bân xâm rạp bị phốp lô. Ui ta hỏi cừu bết. Nạ khá sự bân khá chỉ cừu bết. Đại sao ta chong đại sao cho chật thơ cừu bết nha. Bọn tay này là tiết sự bấn thuê chỉ cựu bếp đôi xa trong chùi mà nó chết. Cứ chi là cái nạ mình mẹ đầm bây khuôn ảnh. Hai bờ sự bấn à, chia sự bấn đó thông thênh bạp năng. Viết thuê ở dương miên tức chất chiêng để dương sự bấn đòi hạt phòng tù tù. Viết đôi chỉ thả, dương thuê cây ca nghe muối. Đại là miên mà nụ tay mà nẹ, con trố. Rước có thuê cây ca nghe nà muối đầm bây tay mà nụ mà nẹ. Hai dương bàn thuê cây ca nghe muối tiết đầm bây mà nụ trả nẹ. Cá thuê cây ca nghĩa đã bây mô trả nẹ dương sợ bái chật chiêng. Đôi bà xa ma xa mốt. Bà xa ma xa mốt nơi bê đệ ả dụ đọc bà môi chân nằm. Ở phúc mặt ai đã bóc quát. Có chạp đám trong ôi bà ông lang xoay riêng. Chẳng bà ông có chạp đám thăng thay. Bà xân chìa ọt tự búa bàn lang xoay riêng. Bà xân bà bàn xoay riêng. Cứ nâng khai từ chìa nạ đất nôm nà cô. Hay bà khai từ chìa nạ đất nôm nà cô nâng. Cứ chui bàn tay một nút để nơi nông mần tầng cô nâng tê. Bà ông chạp đám cứ tiết hà. Bà ông chênh màu búa, xoay rốt thoa trạng đăng khớn, bà ông ai chui mà nuốt mập hành đầy. Bà nâu chỉ sát đạch, thơ chỉ sát đạch, cồng riết chui mà nuốt ban mà nửa cổ. Bà chênh màu búa, chui mà nuốt ban mập hành đầy. Tổng hôm nay ca chênh màu búa nâng việc thông chiêng. Cá nào việc thông chiêng mạp nâng mà nô xanh chê tà nà rồi bọc luôn ấy, việc có thông chiêng. Hai nợ bếp đẹp bà ông ban thơ cây ca nghĩa đẹp bổng ra ơi mà nô xanh chê tà nà rồi bọc luôn đang bay mà nuốt chết. Tham mà bôl rồi bao dương ở rình ngô tê. Dương khách không bằng bệnh lút lẹ. Lẹ bóng sắp bếp tập giang đàm bay mà nô xa chết. Bởi dương ban sự bần xâm rạp mà nô xa chết. Dương nâng miên tham mà bôl ọ chà. Bởi dương sự bần thả ảy lâu dương trong khai chỉ chia nẹ này dây.
Bởi dương chẳng khai chi nẹ này dây đâm bây tài rốt lôi. Vì tụt nà. Tại bởi dương chẳng khai chi nẹ này dây đâm bây đo sai bánh hà mânu chết đâm bây đo sai. Bánh hà chọp kèng rồi bỏ mânu chết đâm bây đo sai chẳng ngon rồi bỏ mânu chết đâm bây chui lực thực chất. Rước có bắt đầu là tham mà bốl. Rước có bắn đo bắn đàn mânu chết ở chết đâng ở miên tham mà bốl khlang khla ở miên bánh hà plus vang. Hết bốl đã chui mânu chết bàn thông thê ní. Cứ chỉ hết bốl mũi đã chùm rừng thực chất dương bàn khlang khla chiêng. Sống đáp lúc này, để miễn xâm nụ trong xu, ai chẳng sẽ được không có mình bàn. Nơi xâm nụ đã chết lẽ bỏ lúc này. Nhưng khi nhóm, nâng chết rồi, giúp xâm nụ bỏ lúc này, mốc bỏ xài. Số một cùng.